Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Манчаары үүтү соҕотуопкалыыр собуота гигиена уонна эпидемиология киинэ санитарнай чинчийии уонна Роспотребнадзор бэрэбиэркэ ыыппытын түмүгэр федеральнай суут урааҕынан муус устар маныгы күнүттэн биэһин хонукка сабыллыбыта. Ол кэннэ Мэҥэ Хаҥалас улууһун үрдүкү суутун уурааҕынан Манчаары собуотун үлэтин бобуу туһунан уураах көтүллэн собуот үлэтин саҕалаабыта. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар быйылгы сылга үүтү туттарыы былаана 6700 туона, ол иһигэр 2093 туона Манчаары кээпэрэтиип нөҥүө барыахтаах. Бүгүҥҥү күҥҥэ Манчаары улуус 12 нэһилиэгиттэн үүтү тутан собуотугар астыыр. Быйыл буолла биһиги оройуоҥҥа түөрт заготовитель функциятын түөрт тэрилтэҕэ биэрэн турабыт. Так, ол курдук Хоту, Манчаары, Павловскай уонна Табаҕа. Так, данный момент буоллаҕына Манчаары 12 нэһилиэктэн үүтүн тута олорор. Онтон малокаприорный пууннарбытыгар временный бу күннэргэ үлэҕэ киириэхтээх, үлэлиэхтээх пууннарбыт Хочо, Бурама, так уонна Хаатылма үс малокоприемный пууннар киирээри тураллар уонна нэһилиэктэрбитигэр бары малокоприемный пууннарбыт үлэлии тураллар. Продукциятын таһааран онтон Манчаары атылыы турар, дьон хамаҕатык атыылаһар, дьон кэтэһэр. Нэһилиэнньэҕэ Манчаары собуотун үлэтин тохтотуутун туһунан тарҕаммыт информация олохтоох оҥорон таһаарааччы үлэтигэр улахан охсуулаах буолла диэн Манчаары кээпэрэтиип салайааччыта Альберт Егоров оруна суоҕун туһунан, итиэннэ собуот бүгүҥҥү күҥҥэ үлэлии турарын иһитиннэрэр. Мэҥэ Хаҥалас суутун уурааҕа бу Роспотребнадзор үҥсүүтүнэн ылыллыбыта. Онон биһиэхэ улахан хорумньуну оҥордо. Бүгүҥҥү күнүнэн уопсай атыыбыт да мөлтөөтө. Онон дьоҥҥо куһаҕан информация олус түргэнник тарханна. Вот, ону бассаныбыгына биһиэхэ оттон өр бириэмэ наада буолара буолуо. Биһиги продукциябыт туохта буортута суох. Бүгүҥҥү күҥҥэ хобот үлэлии олорор. Онон онон доруобуйа туһалаах продукцияны биһиги таһаара олоробут диэн этэбит. Сыахха ортотунан уонча киһи үлэлиир. Күҥҥэ 5-6 тонна кэлэ турар. Соруйабыт. Онон барытын сразу оҥорон таһаарабыт. Үүт ас, сливки, суорат, йогурт, творог. Үүт таһаарабыт. Манчаары собуотугар астаммыт төрүт ас диэн ааттаммыт үрүҥ ас араас бородууксуйата Майа маҕаһыыннарыгар атыыга тахсан, дьон-сэргэ хамаҕатык атыылаһар. Зоя Герасимова, Валерий Павлов, Василий Петров, Саха телевидениетэ, Мэҥэ Хаҥалас.